Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Vaisong Pathu Aklam along Lakhpati Baideo Asoni amei kapamanpo. Nijang Karbi Anglong keparlo Ronghang constituency arlo Dongkamukam Vaisong Pathu Aklam along Lakhpati Baideo Asoni amei kapamanpo. Chiti achiklo niphai 28 ningkan 2025 arni porphai 11 ra achitim apor malom pen mei chengpon. Mei along manpeng kedo alohi sarpo Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma, phapangjang alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Cabinet Minister Nandita Gorlosa, Diphu ST Parliament MP Amarsing Tisso, lapen Lakhai 20 Vothatlangso MLA Rupsing Teron, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, abarim MP Amarsing Bey, EM, MAC atum chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Pini amei along Nijang Karbi Anglong District arlo 990 Self Help Group atum aphan Lakhpati Baideo Asoni inut pen 10,000 a-cheque pajirpon. Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen. Chief Minister Himanta Biswa Sarma ahin pen pangdakpon bangso a-scheme batai kethom an piponji Self Help Group atum aphan. Kechengsi 10,000, lapen aphi 25,000, lapen 50,000 an atangka pi pajirponji puthot BJP MLA kilik ahut angdung a-vote pen hailo pulote pusi rat athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. গ্ৰুপটো চলি থাকিব আৰু গ্ৰুপৰ লগতে আমি নিজাকৈও কিবা নহয় কিবা এটা উৎপাদনমুখী কামৰ লগত জড়িত হ'ম। আমাৰ গোটেই অসমত গ্ৰুপত থকা মহিলাৰ সংখ্যা হৈছে 30 লাখ। অলপ বেছিয়ে হ'ব যদি আমি নগৰ অঞ্চলৰ গ্ৰুপখিনিও ধৰি লওঁ। আৰু ৰংখাঙত আমাৰ কিমান? 19,000। 19,000 গ্ৰুপ মানে 19,000 মহিলা মানে আমাৰ গ্ৰুপ কিমান? 1,900টা। 1,900টা আমাৰ গ্ৰুপ আছে আৰু এই গ্ৰুপত মহিলা আছে 19,000। এই 19,000 মহিলা যদি সকলোৱে কিবা নহয় কিবা ঘৰত কাম কাজ আৰম্ভ কৰে, মৌ মাখি পুহিলো, গাহৰি পুহিলো, গাই গৰু ৰাখিলো, বা মোৰ স্বামীৰ যি ব্যৱসায়, হাজবেণ্ডৰ যি কাম, তাতে অলপ সহায় আগবঢ়ালো, বা মই পোৱা টকাখিনিৰে Ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival Borjan havar amei along ta pangchengpon tanglo. Asengkanvang ason thakthaksi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalondunbom asonsi pining lethot ta phlutphlepin pen Borjan havar amei along ta havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival Borjan havar amei along ta rong kangthir pathu aklam along pangchengpon tanglo. Labangso ajaimek along kechengsi rong ketongsi chepatepon pangchenglo. Rong ketong chepatedet pen puthot song alama ingthurponlo. Borjan havar amei ameiphu Janesing Teron pensi lama ingthurponlo. Laso along kacherapdun dunmeiphu Sarthe Killingsi cherapdunlo. Bangso ajaimek along kongchunbang Janesing Tokbi pensi aluhi pachiniponlo. Bangso ajaimek along aluhi sarpo aman pen Borjan local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun. Aluhi mate KCS tiripi ameiphu Humsing Bey, Langchari abang Kambura Timung, Sardili Bey, Education Board Chairman Barim Ingti, lapen abarim Karbi Lammet Amei ameiphu Jivan Chandra Phatak, abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM, lasonsi penang an kethe kiding atum chetongdun. lama kangthur ajaimek tangdet pen puthot pirthe pen kache-otang atum aphan chamburukso atum aphan tame chikimopon. Lasonsi jaimek lapen kachepate sitame lapusonsi jaimek ateng pen dambomlo pusi birta ripdunlong. Hidipi pen nangkelo birta Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Zero party lo. Pini Chiti 29 an nanglelo. Isi pining ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje pining ilitum Borjan along chatai kethekpon Bokajan Rongnangthir along block aphir athu aklam along kebipon. Bangso alamthe nangtum media korte. Singmir abang abangphu atum nanglitum nahok le do sitame dak Rurak Sena Sarpo achatai along nangkepaleji aphansi pachinilo. Nanglitum aphan dak lamthe pachanpon nang puke neli isi asai do, lasi nanglitum nanglitum aphan prapjin pen dak Rurak Sena Sarpo achatai along nangkepale serakji aphansi chiningrilo. Pining aningkan aphan neli kechengsi, neli kepudamji. Pini laso achatai kedamtang aningkan an neli isi kechengsi abangke aklam aphan lapen nangkekim nangkerangpi nunkan achatai kangthir arong ta Rongnangthir pulo, sonthotsi alanglitum ladak Tirikam Amei meiphu pen chenglok, kongchunbang lapen klemrappet sub committee atum do-an lapen Karbi det kali, akaprek kaprek akhei atum dak Assamese, Bangali, Nepali, Kuki, Naga kedo kechiyo dipinak Miya, lapen ke dak Garo, lason akhei atum an tame ladak kekim kerang along pen chenglok nangpi nangpajirdun. Laso angthek pining neli dak ketheklong sopor isi abangke kangjang kethek damlong. Lapen anpar non ilitum laso Rurak Sena Sarpo achatai along, Rurak Sena Sarpo achatai kachepate kangthur ingpu pon ikpo. Lasi asan chomting pen Terang ahon suri abangphu abangphi atum, nanglitum prapjin pen dak Rurak Sena Sarpo achatai along nangkepale-etji aphansi pachinilo. Labangso aphi tangte ladak kachepate sitame itum chengpon ikthippo, Ritnong Chiti kekan kachepate sitame chengpon thippo. Lasi nanglitum paphi pipit pen sanchom pen Terang ahon suri abangphu abangphi atum nanglitum prapjin pen dak Rurak Sena Sarpo achatai along nangkepale-etji aphansi pachinilo. An ilitum dak aru pen nangchetongdun ariso ejang atum ta pini an lunkan ilitum non chengponpo. Lasi pidap asai kedengpon abangke ilitum ke song lapen isi alama kepachini. Laso song alama kangthur pini tame aluhi nangchetongdunpik. Laso aluhi along ilitum ini niphai 29 arni kachepate ponji ason amo. Tiri pi pen lapuson helo nanglitum arju itha. Ilitum nangchetoidunlo, laso nangchetongdun tame ilitum ameiphu Humsing Bey pen chenglok. Observer Kangbura Timung. Non Rurak Sena Sarpo achatai kachepate kangthur ingpu pon det aphi lo tangte Rurak Sena Sarpo achatai along Ritnong Chiti kekan kachepate sitame chengpon ikthippo. Labangso aphi lo tangte Narlo Chitim lake choran kengki. Lapen arni kili apor porphai 2 pen lo tangte Hacha kekan kachepate sitame chengpon ikthippo. Asai dengponlo, lasi labang to. Lapen labangso aphi lo tangte porphai 3 ra non minute 15 apor tangte CEM apharman ajaimek pangjang sitame chengpon ikpo. Ardom ardi pen alangliphan ta pindur kaiponlo. Lasi pini asai angdeng an nanglitum ta nangkhomridun pen laso ilitum Borjan aphan ta an sose lamthe kepale ponji pu nanglitum nangkhomri pen lasi neli thek pen non an kachepate chengki aphrang aphrang alamthe neli an nangsi neli nanglitum nangpachini pon theklo lasi mo por kaprek si nangtum. Operator abangphu abangphi atum. Nangtum an juta. Lor chuti achatai along hadak. Suri suri akardom nangpajirsi. Nanglitum nahok le do sitame prapjin pen lasi ke. Ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival Howraghat Sangtimili pathu aklam along kechengsi Rong Ketong Arni pamanpon. Lapen Karlitang Zubeen Garg aphan ta chikimopo. Howraghat constituency keparlo Sangtimili pathu aklam along ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival kechengsi arni rong ketongpon mesen pen pachunpon. Lapen Assam alongri lapen detpi adang kachethangklong Karlitang Lunsepo Zubeen Garg aphan kachikimo padopon. Lapen labangso along kachetongdun Karlitang atum aphan kachikimo amelur akehai Rajen Bora ahin pensi melur tame kaiponsi chikimo padoponlo. Lasonsi KCS Anthem alun tame lunpon. Lake Kardom Dengtha O Karbi An pu alunjir pen sitame ase angtong jumesen pen lunponsi parjuponsi ardi piponlo. Howraghat pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.